Boum. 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 Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu, ndo mwomba Mnyezi Mungu ike mdjuha wa nono, mshelo wa nono. Mnyezi Mungu yarihifadhwi, yarinike mwiso mwema wa hairi hunu duniani na akhira. Oui, bonjour Famadji. Wa alaikum salam Zalfata Ahamada. Partagez le direct. Watukufu, ndo mwomba Mnyezi Mungu ike mshelo wa nono, mdjuha wa nono, ho handza hahe Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu yaridjaanlie edjo kana heri hunu duniani, yarikusudiye heri na baraka, yadjaanlie ukaya mdjuha wa nono, ranyeleze famiyi zahanyu. Mnyezi Mungu yadjaanlie kasi wanadamu wa ukozizana zembi, ribushiriane zendjema. Mnyezi Mungu yarirehule no wanadamu wa pewu, haini ulo wa pewu yamrengeze roho, haini ulo wa roho mbi, Mnyezi Mungu yamrengeze roho, wakati kao uridja ngaridjo ulawa, hunu ngaridja kahudja djeribaki, sha hunu uridja ili rilawe. Haini mdru ngulindo yarende ndjema hosoni mwahe mfaume Rabbal Alamin, wakati kao wendji na wendji wadjihadayao wambo ye dunia inu yo yahao. Mnyezi Mungu ngudjo ripvwene shari ho handza Rabbal Alamin. Watukufu wa djamalifu, nampartage message, s'il vous plaît. Nampartage message. Haka inu message zilo très important. Hauka wanadamu wendji wa utukiwa bahari si uhimilia défense yaho wanasho hatru. C'est normal rihimilie défense, rishangiri hau riwanile wanasho hatru, wala karidjamba ko wanasho hatru kwadjaheya na mbi, karidjamba o wanasho hatru kwadjaheya na upewu, karidjamba wanasho hatru katabishwa ndo mahao. Izo karidjazamba, izo ngarizidjuwao. Sha ngaridjo kaya kaubidi yakana usubirifu numéro 1, yahimilia wanile mdrumshe nde mdrumme. Sha mdrumshe kawanilia mdrumme. Mdrumme weye nde sécurité wa mdrumshe, mdrumme linu nde legoba la mdrumshe, mdrumme shinde she itswa daho sha dahoni, mdrumme weye nde combattant wa daho. Eka pvwadja ajali tsoka yontsi, she mdrumme ndo uko uparihaniha, yandze ya défendre mdrumshe. Yapvo ngiyo obligé, mituramu, owandru ndjoka udo wanilia ye wa mwando. Ndjamba si karido hamba zembi kao, partagez s'il vous plaît. Partagez s'il vous plaît. Ndjamba mituramu ntsina uwanilia mwanamme urendwa na iba mi uwanilia. Nyi uona kami uzamba, nyi uona kami urongowa, nyi uona kami kado hésiter. Eka ipasa mwanamme harendwa nayi, muhamba ka c'est pas normal. Wendji wafanyao nyikumbi warendwao nayi, mudja pvanu tsizirongowa tsamba c'est pas normal. Wendji wafanyao nyikumbi watsibiwa mbi, mudja pvanu tsizirongowa. Sha owalo ma favorable ngamridi nredjeze. Partagez le direct, s'il vous plaît. Nganyi apvo ngamnangaliao hama ma statut. Sha ngamwana undzilo ho partager vidéo ikao, nganyi ma intéressé. Hau nganyi content mnishiliyo. So content na tsinishiliyo. Mratsi partager sha mdru na kitarmwe live. Yapvo ngapvo makaribu swa djonde ya, we hindri ngori tarumu, ye utsi kentsi. Ngodjo undra mdru hakantsi ngwandzo ya nsuive. Na pvale roho nge tsongo umenye. Ye roho ndjiya roho mbi, ye ngo nsuive urende. Ne me suis pas. Utsinangaliye, utsishe zo mi nambao. Ndapvo ngorongoziwa ni mdru ikao kutsudjiviwa. Utsinisuive, utsinangaliye, c'est très facile. Raha na ukantsi ushiye makalima ya 1 heure de temps. Na pvale mwanadamu ola kutsumtsaha. Mwanadamu ola kutsumpvendza. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Partagez le direct, s'il vous plaît. Ah, je vois monsieur l'emblème, l'homme fort, monsieur Ababa, l'inarrêtable, l'homme de bon cœur et le grand cœur. Papa de l'éducation, papa des enfants, l'homme fort, monsieur l'emblème. Longue vie à toi, amumbu Mnyezi Mungu ka udjuha mnono, rawe re mdrumshe waho, la belle, la charmante, la belle Bella, maman du cœur. Mnyezi Mungu yadjaanlie ka mdjuha wa nono, ho handza Rabbal Alamin, à connaît pas à demander. Ye yayamba, monsieur l'emblème. Confirmation. Boum, longue vie à vous, couple V. Watukufu wa djamalifu ngamdjo harumwa ze sujet zahangu. Ngodjo hundra mdru waye, yakentsi ngunsuive, yaishe 1 heure de temps ya makalima, na pvala katsunandza, ye kadjiwana mi ye ngo ishilwe makalima urende. Ye ngo ishilwe makalima urende. C'est quoi qui t'intéresse de rester là, d'écouter vidéo de 1 heure de temps ? Vidéo de 1 heure de temps, alors que tu aimes pas la personne. Wonde wale kwamba unafiki. Wanafiki. Tu m'aimes pas et t'es là, t'as resté pendant 1 heure de temps d'écouter mes paroles. Tu n'as qu'à quitter, aller te soigner. Ya Latwif, tu vas voir quelqu'un qui t'aime pas, hein, qui te supporte pas, il va rester là de te suivre, alors que na udo tabihe roho, na mkentsi nyi makaliboshi, mdo nangalia mosikiti ha ze roho, ze roho zahanyu zido vuwa mndro, mdo isha pvo tula muyarongowa, ba haina usiku Mnyezi Mungu yadjo rihantsi na mowa, ngadjo dja rudo hamba, ezi taabu zilo na wanashe hatru, ezi undrao o wadzadze hatru, ezi undrao e mazababi, ili mdo sikiti. Partagez le direct. Miondro mlo yapvo, s'il vous plaît, na mpartage ye message, o wako undjia wandjie, o wako ridunga waridunge. Sha kamna udjua mdje mkentsi apvo mbaki mafoto, mwambe ngamsuivi na uka mtsu partage, là je suis pas d'accord avec vous. Celui qui partage pas, je suis pas content de suivre mon direct. Ntsu vumbwa djoka udunga habari za Komori. Je m'en fous. Ngamwambo o wadungao pvanu. Watukufu wa Jamalifu, sujet ya mwando, sujet ya mwando, mdzadze hatru ikao, mdzadze hatru ihazaya wana wararu, wanaume, wanawashe waili, na mwanamme mdzima. Ikao e mwanamme, e wanawashe waili, e mwanamme mdzima, ngasina 4 ans, e mdzadze hatru wo nge waeshe, riparo fanya message yahahe, riparo fanya message yahahe, ngaridi djeredjei harumwa message ya pvili, rimwambie nika ngasina 4 ans, maha mine, e mdzadze woyi Mngazidja, yazaya wana wararu hunu Farantsa, ika wana hahe yawazaya wararu, kapvatsi hata mdzima pendant 4 ans mdzadze yadjuao numéro yahahe. Hau mdzadze yadjuao mba athari ya mwana mdzima. Ikao, ngaridjo hudja, rilance message inu, o wana hahe, mahala nikao ndo wadjihundrao, ye hale hale yo mdzadze uya djoka ulawa duniani, nde hale hale yo maha djana ndo motsi, o wana wanu wado djuwa ya ukaya Mnyezi Mungu katsiradhi nao, ho mndru zalwa ni mdzadze, watso udjuwa ukaya mdzadze mndru, inde mbepvo ya mndru, inde radhi ya mndru, sha zinu ngazidjao ça ne dépend. Ne malezi muyabale hunu manga, mtso ufikiri ya ukaya si wa Komori, haini tso uyeleze mwana hahe namna bidi yadjibaliye, ye mwana ngudjo turuku mndru, ye mwana ngudjo lawa mndru, mndru ende yadunge mapamsabi na masera, ya nyongo ndziya ndo henda. Ngaridjo hudja lancer message yahe mdzadze ikao, riparo fanya message yahe, sha vraiment ça m'a fait de la peine, wakati ikao riwonana na Bia Thuram, déjà 4 ans, hata apvasa o wana hangu kapvatsi hata mdzima nidjuao numéro yahe, kapvatsi hata mdzima yanipara, wanu wanawashe waili na mwanamme mdzima ya Latwif. Ya Latwif. Si c'est comme ça, vaut mieux mzae wana hanyu Komori. Eka mndru ngudjo zaa mwana hunu Farantsa, ye mwana yadje yalawe mndru, ye mwana yadjuhende zahe, yake katundu wa mzaya, yake katundu mdzadze, ngiyo na mana mndru yazae mwana. Mndru nazae djimbi, eka mndru djuwa uliza ya yale. Sha pvanga djuku wadzadze hatru wadjo handza ike walo, wazaya wana, wana djangu wasitiriyo, yo nde sujet ye ndzima. Sujet ya pvili, ngamlongozo mdjomba Tsoyi, hariye violent. Hariye ye violent. Hariye na mabaya. Ye violent hauwa mdrumshe. Hauka ye mdjomba woyi, halola mwanamshe hatru, ikao mwanamshe hatru woyi, blédard yadja nyumeni. Ikao hazaya mna mwana mdzima ndaye naye, ikao bidi yende yareconnaisse mwana ye mbaba, ye mwanamme kadje nda reconnaisse mwana, ye mwanamshe nde yatsoandzihe mwana waye. Hata apvasa katsina kartasi. Finalement, ye mdjomba woyi, haukaya nganyi wendji nyi wadjomba, waheze roho mbi, wanaume mazababi. Wadjicomporteo hama zinyama. Ikao haza hawo usimbu wandrwashe hawo, no wanashe hawo, hawo wawalola. Hasibabu makartasi fantôme. Lotso ridiro redjero mwambiani ya ukaya, wendji wahanyu mlo hunu manga, rangu 90% yaho wazee wahatru, no wadjomba hatru, no wadzadze hatru, ngamrumiyao madzina yatso yahanyu, na mretsi ze roho mbi. Lilo tsi fitina uka ntsurongoa shizungu, ngamrongoa shikomori. Ngamrumiyao madzina yatso yahanyu. Ye bwana woyi, ye mlevi violent, ikao hauwe mdrumshe hahe, hakana deux grossesses zipvu hasibabu mbuliyo. E mwanamshe kadjanambiya nambe. E mwanamshe hakauneleza taabu zimuhundrao, baanda mdrumme hahe yoka hunu Marseille, nitsahe mdrumme nimuhadisize ya change. Sha kadjanambiya ndje harumwa réseau. Ye hadisi heli yadjiri, ngiyo obligatoire ndje harumwa réseau nambiye mdjomba woyi. Haukaya ye mlevi. Ye mlevi violent. Sha eka tsidja ngamwambiya harumwa réseau. Mwanamshe kadja daba zamba, mdru nimwambiyeni, c'est ma volonté, ngamzambo j'assume, heze tabu za uzunga mwanamshe hatru woyi. Yaza mna mwana, yatsona kartasi. Ye mwana, ye mdrume wahe, yahara ya reconnaisse mwana ola. Finalement, habaki liya zena wasaya harenge grossesse ya pvili, ola haipvuwa hambuliyo. Hadi hadja harenge grossesse ya raru, ola harenge haipvuwa hambuliyo. Ende hilo jusqu'à quand? E mwanamshe hatru ikao ngamdjo kumlansa message ni mbaba. Nimwambiye ukaya. Ila ngoroneso ukaya ishi wandzao kartasi. Sha mdrume hama ndo mdru kamkelentsiza. Raha redja harumwa ze sujet zahatru watukufu. Ndo mwambiya nyi ukaya omdji mtukufu wa Mbudadju ya Bambao. Ngwarilalikao harumwa madjilisi yadjo uka le 10 septembre. Ikao ngaridjuwao sontsi piya, si Wakomori ya ukaya ye maendeleo ya midji, si karidolewa gouvernement. Ye maendeleo ya midji, si karidolewa daula. Iyo nde mana ridjo mwambiya nyi ukaya le 10 septembre. Insha Allah. Omdji wa Mbudadju ya Bambao, ngwariparao harumwa ela salle ya Inyafwambaya. Riamini ukaya yo madjilisi yendo yafanye ndrongoo za mdji ikao iyo nde dini. Djomba Mnyezi Mngu watukufu mridunga opva. Wadzadze wa Erdarasi. Wadzadze wa Nzairumbi. Wahatru walo harumwa entsi ya Farantsa. Ele 10 septembre, insha Allah. Rende harumwa ela salle ya Inyafwambaya. Rende rasaidiye madjilisi yaho mdji mtukufu wa Mbudadju ya Bambao. Ikao wanu ndo wandru watrende wandisa madjilisi harumwa entsi ya Farantsa, haswa haswa Marseille. Ili haufanya ye misihiri. Ili haufanya ye mapvalashi. Ili haufanya ye za mdji. Ili waubua ndzia. Iyo nde mana ridjo mwambiya nyi ukaya watukufu, le 10 septembre, insha Allah, omdji wa Mbudadju ya Bambao, ngwaparao Wakomori wontsi piya, haini mdru yabale 10 euros yende yadjesheye, hauka ka shuhuli mwende, eka ndrongoo zindji mwende, eka mahafali mwende, yamba ridjesheye, ba ye duniya ngayendao mbio. Owanadamu ngwayendao mbio. Oushababi ngofao. Wandru maduhazi ngwayendao. Owana ngwayendao. Ngera mbe harumwa ntsi ndziro dja Farantsa. Ikao kahuro ha pvanu, hamba ngondo yapvo, kutsi sûr ka ngodjo redjei. Ngera mbe harumwa mdji mdziro dja Marseille. Ikao lawa pvanu ngodjo sha ula hafumwa balle perdue, tu sais pas. Haini mdru nadjesheye. Mali zindji zirumiao malahoni, zendo harumwa sakara. Mali zindji rizirumiao harumwa ze nyikumbi, zendo harumwa sakara. Mali zindji rizirumiao zitsona hata mradi, ikao bidi haina mdzima harumwasi, yo udjo ishiya pvahanu pvwalo swadaka, mdru yende ya investisse yadjesheye. Hauka ngodjo hundra hunu duniani, irudi uhundre akhira. E madjilisi ya Mbudadju ya Bambao yaliyo le 10 septembre. Harumwa ela salle ya Inyafwambaya. Ridjomba Mnyezi Mngu haina mwanadamu itsoka yontsi, rwalo Paris, rwalo Lyon, rwalo mahala yontsi piya, haini mdru yende yadjesheye. Ba mdru ikao udjo henda ha participer harumwa ndrongoo ndjema hama nda zinu. Na ndo kasuruka e hale hale mdru adjo ulawa, zila ngazidjo uka shifa shahe ho kaburini hahe, hapvo bangweni kiyama. Haukaya wendji wahatru, ridjihadaya, rihadalwa, ne duniya, ili bala hwenda, katsufikiri omredjei wahatru. Iyo nde mana ridjo mwambiya nyi ukaya wo mdji wa Mbudadju ya Bambao. Ngwaparao ye Bambao kamili. Ngwaparao ye Marseille kamili. Ngwaparao ye Komori kamili. Ra Mndzuwani, ra Mngazidja, ra Mmwali, na Mmaore. Usiku wo, insha Allah, le 10 septembre, rende harumwa ela salle ya Inyafwambaya, à partir de 14 heures, rende harumwa madjilisi, rende rasaidiye madjilisi. Wendji wahanyu nyi hwenda harumwa ze nyikumbi. Ze nyikumbi izo zontsi piya ngamwendao mwatowe mitsango mzine. Yala ngamwendo mwatowe mitsango sha na madhambi pvo dju ngamzidjuwao. Sha ho mdru henda harumwa ukumbi, mdru natsidiwaze hufanya ndjema. Mdru natsidiwaze horenda ndjema. Djo wadzadze watukufu wa Erdarasi, amini uka owendji waho wanadamu walo hunu Farantsa. Owendji ndo wadzadze wa Erdarasi. Ika wadzadze wa Erdarasi wabaki yapvo haurenda ndjema. Wabaki yapvo hausaidia mayatima. Wabaki yapvo hausaidia emafukara. Wabaki yapvo hausaidia mamaskini. Wabaki yapvo hauwaha misihiri. Wabaki yapvo hauwaha nyumba za mayatima. Hauwaha mapvalashiyo. Yapvo ngamdjoka ya mweha, mdjiyesheya hunu duniani, ngamdjo djiyesheya entsuhu ya kiyama. Iyo nde mana ridjo mwambiya nyi ukaya watukufu. Mnyezi Mngu namtukuzeni, Haswa haswa ndo wadzadze wa Eldarasa, rimwandzaoni, ikao ngaraminio ke Eldarasa kena uparo djo tsambaliya, nde Eldarasa ngiyo en forme, ngarionao izo mfanyao, nasi ngaraminio ka kamtsufanya sababu mwanadamu, ngamfanyao hasababu Mnyezi Mungu. Na haini mdru ukao ufanya sababu Mnyezi Mungu, weka besha lacune. Watukufu, raro djadja harumwa message. Ndo mwambiya na ndo hukana baraka, ya ukaya omdji wa Mbudadju ya Bambao, ikao ndo mdji wa fundi wangu, fundi Nizar, ikao woyi nde imamu, woyi nde imamu rilo naye, harumwa msiri wa Filispiyati depuis longtemps, ikao mze wahatru wa roho ndjema na roho, ikao wariparao harumwa ila sala inya fambaya, ha madjilisi ya ho mdji wa Mbudadju ya Bambao, ikao wadjuhandzo wanadamu wontsi piya. Tsi piya. Papa, mlungu ntsaho katsuni para sha hadja direct ngami en live. Désolé, désolé, watukufu, parce que la mdru yadjao ya mdru ya mlango ya ntsaha, na mwanza mdru ya nipare, ya nambiye kanga mutsaha. La charge, il y a direct, bon, je termine mon direct. Je peux pas me presser. Watukufu, womna message wakazani vire, rambiyo owindji wa huwa Komori ya ukaya, na rudoeha, mdru ya dola na usaza, hula na usaza, ndo ukasuli ya ukaya, ngo saidi mayatima na mafukara, hama ndizo Eldarasa wafanyao, ikao ridjomba Mnyezi Mungu, insha Allahu, uhandza hi Rabbal Alamin, e madjilisi ya ho mdji wa Mbudadju ya Bambao, omdji mtukufu wa he Bambao, ikao wadjoka uyafanya le 10 septembre, insha Allah, harumwa ile sana nyawo fambaya, ridjomba Mnyezi Mungu nyontsi piya, mdje mke yapvo, uhandza hi Rabbal Alamin, ha ukaya rirumia medji hunu duniani, magari ya valeur ngari ya rontsiyo, nyumba za valeur ngari zirontsiyo, zindji na zindji za valeur zirontsiyo, haini mdru ngudjoka hwenda ende yauziswe izo ikao nde yafanya duniani, reze swala ra izo, swadaka udjo witowa, hau udjo nda wasaidia harumwa madjilisi, kasuri ka izo ngazidjoka shifa shaho, Mnyezi Mungu ngudjo hubuliya milango idjoka ya heri, eka we mwanadamu ngwelewo ya ukaya, zindji na zindji narumia hunu duniani, e manufaa hindri. Mnyezi Mungu kadjawahi ya hutamani hau ya hurenge roho, renda ndjema usaidie yatima, renda ndjema wende harumwa madjilisi ya, ani haina madjilisi yadjoka ya, yani, parce que karamba madjilisi, izo ndrongoo ndjema zifanyishihao. Iyo ibada, ikao ngarimwambiani watukufu, haswa haswa ndo upveshela marahaba owadzadze wa Eldarasa, radjandja harumwa ze sujet, nimwambie uka longue vie à vous. Zingarane mihono hako nyo ndzima, nisaidie mayatima ne mafukara, hauka ngamwono uka wendji mayatima wendji, eka Eldarasa kwadjadjusa she hitswa, ngwabakiyo yapvo, eka Eldarasa kwadjadjusa she hitswa, kwatsuhundra wandru wahimiliya, izo mfanyao ngamwonao, Mnyezi Mungu ndo udjo mlipvani, sha ho ishiya lacune ha ndjema mzirendao, il faut qu'on soit comme ça. Longue vie à vous, nos mamans du cœur. Ze madrasa, ze nyumba za mayatima, ze mali mzitowao, kamtsuro barini, ngamwonao izo ikao ndo mfanyao. Tampaka ndapvo watukufu ngamdjo harumwa ze message zahatru. Partagez le direct et mets le cœur, s'il vous plaît. Ngamdjo harumwa e message ya mwando. Message ya mwando ikao ngamwandiso hosoni mwe mdzadze wowo. Oyi mdzadze ikao kadjanambiya, ayi hanambiya une deuxième fois. Une deuxième fois, ye mdzadze woyi nifanyo message yahahe. Sha ngiyo normal. Mdzadze manga, yazao wana hahe Farantsa. Yende hata ulo harumwa taabu na mashaka. Partagez le direct. Na mkera dhinyo wanadamu mnangalia, mtsuvumbwa nyi mnangaliyao. Mtsuvumbwa djuka unangalia après nda nyi mnangaliyao yao. Isho mdjoka ulatsa eka mpartage, ne wanadamu walo yapvo wandjiye, owendji watsodjoka ngasi en direct. Isho mdjoka ulatsa nini? Hauka ngamwamini ka zinu tsi live mdjoka uhundra mashaka usoni mwa Mnyezi Mungu. Zinu tsi live mdjoka uhundra problème usoni mwa Mnyezi Mungu. Sha zinu live ikao ngamdjo uhundra thawabu na fadhila usoni mwa Mnyezi Mungu. Hauka si karido vumbwa wandru, si karido deya wandru, si karido maki wandru respect. Iyo nde mana mimi namwambiani ya ukaya, eka mpartage ngamdjo ulatsa hindri. Ngamdjo ulatsa ze mali. Ye crédit yahanyu ngedjo uhisa. Wakati ikao ngamdjo ka izo namba wo, ngamwambo à cause de vous. Yapvo ntswambie makaliboshi ngamwambie wako uniswi. Halafu haini mndru ndami ami wahangu. Namwona kandji yapvo yatsu partage. Eka hawono tsi mbloqué, c'est pas pour rien. Parce que heni unisuive, ami wahangu, ntsu hubwe makaliboshi. Utsudjo partage oma mdjo bloqué. Kana udunga video yahangu tsena, yo miadi mi narenga. Tsina mtru harumwa ma ami ngamdjo mbloqué. Parce que ye ubaki ulo intéressé, ngono ya ukaya, zindrongo ikao rabidi ripartage, wanadamu wanu waziye zembi. Watukufu, ngardo harumwa ze sujet zahatru. En tout cas, déjà, j'ai déjà alerté. Heni udjona ukaya tsi mbloqué na tsi dwa botira, c'est méchant, c'est pas méchant. Mi tsi mndru nabuwa page nandzo ma abonnés, ntsina page. Ntsina YouTube nadjo amba ngamwandzo ma abonnés, ani ngamwandzo ma abonnés. J'ai mon Facebook que je vais lancer message à mes mamans du cœur et mes sœurs du cœur et à toute la communauté comorienne. Ili pvwafanyishe mba changement. Sha eka nganyi yapvo ngamnangalia. Wallahi ngamdjo bloqué. Je m'emballe, je gagne rien. Ce que je gagne devant ma communauté, Mnyezi Mungu, neze dua zahanyu, neze amina zahanyu, zidjo ulawa avec le cœur. Sha ngamdjo ya ukaya, ma vie est en danger, mais je suis fier. Parce que mi tsi mndru ikao nadjo handza nilaleni. Mi ndjo handza ukaya hulawa duniani le kalima linu matura mwe kalandza. Nihundre mndru yaniuwe. C'est ça ce que j'ai pris. Niomba Mnyezi Mungu nihundre mndru yaniuwe. Yarenge izo mbi ikao ndo nafanya zapvira. Zipase. Sha mimi kado kati pvanu amba mi mhara, mi mhara, non. Watukufu wa djamaa, tukazo harumwa ze sujet zahatru. Ikao, woyi mdzadze raparo fanya message yahahe. E message rafanya he mdzadze woyi, wana hahe wa mrantsi wende zawo. Ikao, e mdzadze woyi ngena wana wararu, haza wana wararu, wanawashe waili, na mwanamme mdzima. Ya Latwif. Ikao wana yawazaya wararu, o wana yawazaya wararu, o waili wanawashe mdzima mwanamme ngasina 4 ans, maha 4. Mdzadze hawo katsuwadjuwa ka ngwaona muo hau kwatsina muo. Mdzadze hawo katsuwadjuwa ukaya, hauka katsina numéro, wakana telefoni wa changer, ya Latwif. Mwana ngondo hata yake ennemi wa mdzadze hahe. Wende hata mdzadze haho mwenye uhuzaya. Kutsumtunda, kutsumpara. Tu oublies qu'il y a pas quelqu'un qui est très important dans ce bas monde que nos mamans. Que nos mamans. Même ton mari, il a pas la valeur de ta mère. Même ton mari que t'es très amoureuse de lui, ou t'es très amoureux d'elle, il est pas ou elle est pas important que ta mère. Quelqu'un de laisser. Regarde le courage d'un enfant d'ici, ou d'une fille qui est née ici, ou les enfants qui sont nés ici, qui oublient leur maman, définitif, qui oublient leur maman. Ya Latwif, wanu wanadamu warenda. C'est quoi la vie meilleure que tu vas négliger ta mère pendant 4 ans, de ne pas appeler ta mère, de ne pas à savoir comment elle va ta mère ? Oui, monsieur Ali Taoufik, président du Festival de Comores. Longue vie à toi, président. Mnyezi Mungu naripvenesha. Sha ho wanawashe, no wana wazalwa harumwa entsi inu. Watso considérer wadzadze wawazaya. Wa négliger owadzadze wawazaya. Watsuna mahaba no wadzadze wawazaya. Ikao ye mdzadze woyi, katsulawa tsozi la ukaya angamizo wana. She mdzadze ngulao tsozi pvo yakaya hazaya wana wararu, o wana wararu wanu wamwabandonné pendant 4 ans, kwatsumtunda, kwatsuhafiliha naye, kwadjaparo mtsana mba ndrongo, ya Latwif. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Iyo nde mana ridjo ndo mwambiyani, nyi wanashe hatru mzayao actuellement. Mozayo wana hanyu na mwabaliye comportement ya shikomori. Na mwabaliye mentalité ya shikomori. Vous n'avez pas honte. Kamtsina honte wakati ikao harumwa mabisi wana hanyu ngamwarongozao shikomori, no warabu ngwarongozao wana hao shiarabu. Harumwa mabisi wana hanyu ngamwarongozao, ani, ngamwarongozao shifarantsa, ne warabu ngwarongozao wana hao shiarabu. Harumwa mabisi wana hanyu ngamwarongozao shifarantsa, ne magadra ngwarongozao wana hao e langue origine. Vous n'êtes pas honte. Kamwambiyo wana hanyu he dhati ya shikomori, ne origine ya shikomori, wadodjuwa ukaya, eheli yahatru mdzadze mndru, mndru mwandza, mndru mwandziza, mndru karantsi mdzadze hahe, yafa handzaya, mndru ka négliger mdzadze hahe. Sha nyontsi pia hari ngamwandzo ukaye wana hanyu ngwa wazungu. Heni yazaya mwana Farantsa, ngudjorongoa shifarantsa. Ngudjorongoa shifarantsa, uka nge Farantsa. Ngono sisi rilo mablédard. Ridjo udjihada yarongoa shifarantsa, ba kwadjo shirongoa nayi. Ngira bo wana zola wandru watsudjorongoa shifarantsa. Sha nganyina honte pour parler la langue origine à vos enfants. Mwaonese origine yawo. Mwambiye he mila yahanyu. Neli mko udjibaliya no usilamu. Ye mdzadze wana hahe hawabaliya shizungu. Iyo nde mana suro wana hahe wadjuha watrawa. C'est pour du kwanza na behe wana hama nda wanu. Les enfants qui sont nés ici, qui voient pas la valeur d'une mère. Dieu nous a dit que le paradis, il est au-dessous de les pieds de nos mamans. Je vais vous dire à haute voix. Les enfants d'ici, le paradis, il est au-dessous, aux pieds de nos mamans. Réveillez-vous, arrête de faire le genre. Vous vous comportez comme vous êtes des Français, des vraies Françaises. Vous n'êtes pas des vraies Françaises. Vous avez des origines. Respectez nos parents. Aimez vos parents. Namwangalie mdzadze hama ndo ikao ngudjihundro pvanda maha mine, yatso udjuwa wana hahe, watso umpara, watso mtunda, yatso na tamba telefoni yahawo. Zinu pia ngamzidjuwa bo wadzadze. Zinu pia ngamzidjuwa bo wanashe hangu. Nganyi harumwa ntsi inu ngamdjihadayao. Ye mwana ngu respecte apvasa, sha ngedjo mkinisha maudu yadjuwe yaye uhe. E mwana ngu shiliyo apvasa, ngedjo mkinisha maudu yadjuwe yaye uhe. Eka kutsuhandza udji opposition mwe mwana. Eka kutsusa unike mwana malezi. Mdzadze hama ndo iwe message yahe. Kadjaka wamba karambe, ko mkuu wana ngwadjo redjeyi no. Rambe message haina mdzadze ulelo, yalele ndro. Hauka wendji wa hanu wana hanyu, nyi wanika, nyi warenda mabedja. Nyi kamwandza mwarongoze heli yabidi warongoziwa. Nyi wahara huwarongoza bahari nganyi manga. Nyi wahara huwakoreje bahari nganyi Farantsa. Nyi wahara huwarema bahari nganyi Farantsa ya Latwif. Pensez vos futurs. Namfikiri ye futur yahanyu. Ye zidjao bo wadzadze. Wana hanyu mwabali hala comportement shikomori. Wana hanyu mwabali hala mentalité shikomori. Wana hanyu mwambie réalité ne vérité. Mwabaliye ne dini. Mwambie ma fille, yeka kutsuswali, Mnyezi Mungu kana ukaradhi nawe. Ma fille, on n'est pas des chrétiens, on est des musulmans. Ça, c'est des paroles que vous pouvez parler. Ça, c'est des paroles que vous pouvez prononcer. Namwangalie mdzadze we Mnyezi Mungu namnike umri mle. Mdzadze ikao yazaya wana maudu wadjuwa msitiri, maudu wadjuwa mwandzi, maudu wadjuwa mwandzize, o wana wafanya, wamrantsi, wamlawa, wana waili, o waili wadungu wadjeni. Wanawashe. E mwanamme wenge arme. Wenge arme. Sha, mdru utsopara mdzadze hahe. Udjuwe mdzadze haho mba habari. Udjuwe mdzadze haho yafu. Yenge namo pvanda maha mine. Wanawashe wadungu masakalava wadungu kabila zindru zina wende zao. Kwatsu tundu wa mzaya. Mdzadze nge yapvo. Maudu wadjuwa nda amba mama djaonga ka mdzadze haho hafu. Maha djana ndo motsi mama. Mnyezi Mungu djo urantsi na muwatale, insha Allah. Ukane mvu na swiha, na djasadi. Uhundre wana wahusitiri. Haukaya undo udziro, ngamrudi tsina nimwambieni bo wanashe hangu. Ngaudaone mwana ho dahoni nguhu respecte. Sha eka kutsudji imposer usome mwana haho. Wamwambie mwana haho kaya ngasi harumwa ntsi ya kikafiri. Ngasi harumwa ntsi ikao yo tsi ya kiislamu. Wanu ze mbio zahao ye mwanamme yalolwa ne mwanamme. Ye mwanamshe yalolwa ne mwanamshe. O usilamu uso pvontsi. Mwana yarantsi mdzadze hahe. Izo nde ze mbio zahahe. Izo nde makalima kabli mdambio wana hanyu. Ya uka mwana hangu, mimi mdzadze haho tsika Komori, tsitabiha Komori, tsiyo nde harumwa entsi yahangu, origine yahangu, ye ntsi yahangu ikao ndo nazaliwa, iho ngaridjaka udo lamba hindru pvo mtsana, kapvadja heya mwenje, kapvadja heya madji, ritsoka udo na madji ya isimani, ritsoka udo na madji ya isimani, ye mvua yinye, rishinge, si il pleut, on met des seaux, ole wari he madji yandjiye, rinwe. Izo nde zinu rakabili mdambio wana hanyu, wadodjuwa, sha mlawa mka Komori, mnu madji ya isimani, risouffre, ritabiha, mpaka ndepvo masude mngadjo mba hindru yale, ndja hunu manga bo wadzadze, wana hanyu ngamwandzo eka ma kamtsumwambia izo makao yenshi, kamtsumwambia heli mwakao tabiha, kamtsumwambia ze kweli, sha mdja hunu, ngodungo e système ya Macron, ma fille, on va aller faire les courses, ambie mwana ho ka Komori se ngaridjaka udo fanya course. Ndro hunga madjana mayili, madjana mararu ngula hule mba kilo ya ntsohole. Hunu ngarifanyao ze stock ra ntso malahoni. Izo ndrongoo zakabidi mdambio wana hanyu bo wadzadze. Izo ndrongoo zakabidi mwambie wana hanyu wake ma vigilante. Wadoliwa ya ukaya ye malezi ya hunu Mfarantsa ngwandzo yamenye. Ye malezi ya hunu Mfarantsa ngwandzo yaritowe harumwa ila dini yahatru. Sha mdjihantsi ya ukaya, mdja hunu manga nyontsi piya 99% yaho wadzadze hatru no wababa hatru mdja hunu, sha mrende hari wazungu, mrende hari nani, mrende ha Macron na Zemmour, kamtsuelewa ya ukaya, mwana wa mzaya, eka ngwandzo mwana yaelewe, mwambiye edhati yahaho, ne origine yahaho, no mdjibali wahaho, ne liwa kauyenshi à l'époque. Sha ngo ono ndziro hambiye mwana haho ya uka, ma fille, mimi ntsuka udo djwa nenda no lima. Mon fils, mimi hazangu ntsuka udo kantsi, mbaba haho yende hondze mwa mdji yo bali ya mbairo bera djaro hila. Ma fille, ye madjiriko huno, eke mvua yinyi si ushinga, pvo kamba rukwamba nyambamba, pvo kamba rwana mabibi. Sha si huno, ha ukaya iyo nde tabu raka uriwona. Hodja hunu ritsidje ridjihadaya. Ndapvanu sisi hodja manga, rika udja dje ritsahe maesha. Iyo nde makalima kabidi mwambiye wana hanyu. Mes enfants, on est venu en France pour chercher la meilleure vie. Ya Latwif. Aux Comores, y a rien. Sha ngani yapvo wana hanyu kamtsuwambiye réalité ne vérité. Wadja pvasa ngwamrantsi ono mahala hunu wende zao. Wadja pvasa ngwamnégligé ono mahala hunu wende zao. Wadja pvasa kwatsumcalculé ne kanyi wadzadze. Kwadiwaze valeur ya mdzadze ukaya yambwa, الجنة تحت أقدام الأمهات. Ye mbepvo ngiyo ntsini mwe maharu yaho warizaya. Ho ihundra dje bo mwanadamu. Ndo handza mdzadze haho. Urongoze mdzadze haho ndro. Ha? Upve mdzadze haho mba ndru yale. Umtunde pvo tlasino pvo djoni ne masihu. Umfariye. Ukome duni hahe. Djuma umbama. Wendji wadzadze hawo walawa. Wadjuka handza uka ngwaona muo apvasa. Ngwaona muo ngwalawa sha ho wana hawo. Kwadja hundra bahati iyo. Halafu wanadamu hama ndanyi, s'il vous plaît. O wana wanu ho warongoza, mtsudjuwa kwa kwadja hundra bahati waone. Ye video yangu ha ukaya wao wanu wazalwa hunu, la plupart yahawo wao wandru walo Snap, wao wandru walo Instagram, wao wandru walo harumwa ze TikTok, sha wao kwatsi Facebook. Yapvo wandru hama nda wao watsu pvwadzima ndo no wadzadze hawo wadjo ndo tria YouTube waonesa. Wao déjà wasa ngwao ma perdus. Ngwao ma perdantes. Ha ukaya ngwadjihundrao ailleurs avec le mari bizarre. Wandru waume ikao watsu ndasi. Wandru waume ikao watsu kabila yahatru. Yapvo kwana upva mdjo dunga ze video zahatru. Sha ngarimwambiyani nyi mwabaki hewe. Ye mdzadze we kadja zandza. Ngapvo mdzadze hangu rapvuha région ndzima. Ye mdzadze hangu wo déjà ngasina 1 an, plus quelques jours, hau 2 ans, ndjamwona mbapvi hanu. Ye mdzadze wo hazaya wana wane. O wana wane wawontsi piya wadjuwa dahoni wende zao, wana washe tsena. O wararu wadungu masera magaga wende zao. Ye mdzima, habaki yapvo, wo hatsuambia mama hema, je pars à la maison. Je pars, je m'en vais. Ola mdzadze hakantsi hotsolinda, haono pvala ngapvo muhindi pvo, opvo ntsi ulinde mwana. E mwana harenge valise hasi hamdu ngwendeza. Ye mdzadze wo haombo dua, haombo dua. Hamombo Mnyezi Mngu parce que ça fait 2 ans, ntsudjuwa mba nouvelle yahe, Mngu adjaanlie ko wana yahe wamredjei. Watukufu, Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema ya Rabbi. Mnyezi Mngu arinike mwiso mwema ya Rabbi. Mnyezi Mngu aridjaanlie djuka na heri ya Rabbi. Ya Latwif, ye nde heli nu jusqu'à quand ? C'est comme ça jusqu'à quand ? On va rester comme ça jusqu'à quand ? Dis la vérité à vos enfants. Faut avouer, il faut dire. Hunu tsi nde mwahatru, hunu rilio, hunu djaritsahe. Nyontsi piya 95%. Hodja hunu manga ridja ha taabu na mashaka. Ridja dje ritume ritsahe. Ridja dje rihubiri ze famille. Mdja hunu mrende hari nyi wazungu. Mdja hunu mdjirende kari mdja nganyi wa Farantsa. Ngamdjo mwambiyani, s'il vous plaît. Leo mwana wawo yihadjuha hata waye waho maudu. Elle va faire quoi ? Leo mwana wawo yi apvasa katse waho maudu ngudjo fanya. Mnyezi Mngu naripvwene shari. Réveillez-vous, mes sœurs. Arrête de faire de semblant de parler en français alors que kamtsudjuwa ushirongowa. Wana hanyu mdo warongoze shikomori, bo mo likoli ngwaenda ngwadjo djuwa shifarantsa. Ngudjo ona wana hata wende hata wadzadze hawo usagiri, ba wende hata wakorojwa wadzadze. Maman, c'est pas comme ça. Maman, non, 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 t'as parlé mal en français. Wao ndo wana lo pvanu ukorojwa wadzadze hawo. Pvahoko wadzadze ngwandzo malahoni alubala. Ma fille, amène-moi l'assiette. Ma fille, viens manger avec moi. Ambiye mwana bale shi isahani sho udje. Mletse zibatani. Ambiye mwana bale mna isahani wo, mwanangu ntsorike ntsirile. Maman, ça veut dire quoi ? Ça veut dire que viens manger. C'est ça. Sha mdjirende ya ukaya nyinyi, nganyi wazungu. Ngambalo comportement shizungu so mwana hanyu. O wana kwatsu mstahini. O wana kwatsu hakili hananyi. O wana kwatsu ona ukaya pvanu mdzadze mndru. Yinde mbepvo ya mndru. O wana kwatsu ona ka pvanu mdzadze mndru, mndru mwandza, mndru mwandziza. Sha ngwaona ukaya je m'emballe. Homo likoli, ah, tu peux sortir, hein. Tu peux partir, hein. Tu peux sortir chez toi, hein. Même t'as 13 ans, hein. Même t'as 14 ans, hein. L'importance décide si tu vas avoir ta liberté. Izo ndizo bo wadzadze. Izo ndizo bo wadzadze. Izo ndizo msuheteo. Izo ndizo mwonao. Izo ndizo mwadzao. Namwambiye wana hanyu mweshi mwaka uyeshi Komori. Namwambiye wana hanyu eli mwaka ya Komori. Namwambiye wana hanyu wakati mwaka Bushini mwaka utowa mdjowa. Mletse ze ndrabo. Nde mana wana tsugo mnégligé. Mwana mdru mbali ya kiubinadamu na kiusilamu, umwambiye réalité ne vérité, o mwenshi waho, no mko waho, e mwana yandje hikima, na ankili, yalo ya ukaya, pvanu mdzadze wangu hanandza, woyo unandza, hadja hunu, haenshi harumwa taabu, haka harumwa souffrance Komori, hodja hunu rika udja djerisa vie meilleure, e mwana ngudjo heshelea, e mwana kana udjuwa za Komori. Sha kwandzo ike mwana utsi mvumbulie yentsi, utsi mwambie zo ika waka uyenshi, ye mwana ndo pasha ze métro, ne ze vacances Angleterre, ne ze vacances Côte d'Ivoire, ne ze vacances mono tsi pia, ye mwana ngudji nuku ya ukaya, moi je suis vraiment, je suis français, et je vais là où que je vais aller. Te, namwambie ze kweli. Watukufu wa Jamalifu, Mnyezi Mungu nanike mdzadze woyi roho nkuu na subra. Mnyezi Mungu anike wadzadze wendji wana hawo watso waona roho nkuu na subra. Mdjadidishe ze dua, Mnyezi Mungu aredjeze wanu malahoni. Haukaya zo udja ha dua zilawa ha dua. Mnyezi Mungu hamba rimwombe, romwomba ngudjo ripva. Watukufu, Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu anike wadzadze hatru subra, wawo ikao wana wasa wawatrawa. Nyinyi mlio apvasa mdoliwa ya ukaya, mdru lela nge mwana halele mdru. Eke mwana haho ngo mbulio nizo yandzao. Kambloko wa baba haho watsu warongoza. Ngambloko wandru wa mahanyu watsu warongoza. Ye mwana ngudjona ya ukaya mama ngo mwandzo na pvala kutsu mwandza ngwandzo mwangamize. Mwana mshe mdru mtunda. Mdru ndjo fukoni, tu fais quoi ma fille? Tunda izo alo nizo harumwa telefoni. Ba wendji ngwafanyao batana harumwa ze telefoni zahawo. Wendji ngwadjutso zongo harumwa ze telefoni zahawo. Izo ndrongo ikao bo wadzadze kabidi mdo tunda. Sha déjà mwana hahu domine à l'âge de 10 ans, ngohontsi kaya 18 ans ngudjo hu respecter. Ye mwana hahu domine rangu ngena 7 ans, ngohontsi kaya 10 ans ngudjo hu respecter, c'est impossible. C'est impossible. S'il vous plaît, s'il vous plaît, réveillez-vous. Je suis là avec vous, avec des respects, mais je suis pas là pour vous manquer de respect. Je suis là pour vous dire la vérité. Même ça va faire mal. C'est une maman comme vous, c'est une dame comme vous, que les trois enfants wamrantsi, kwatsu wafili hanaye, kwatsu mtunda pvanda maha mine, kwatsu mpara, katsina hata numéro zahawo, engono kaya, ye, omwamala wa mdru zaya hindru. Mdzadze nguzayo mwana, e mwana adji ya mlele. Mdzadze nguzayo mwana, e mwana adji ya msitiri. Mdzadze nguzayo mwana, maudu e mwana ya mbahari. Sha kapvatsi mdzadze uzayo mwana, yandzo mwana hahe ya mretsi yende zahe, hata ye mdzadze yake mdru mduhazi, ya bwa maison de retraite. Non, c'est pas ça ce que vous voulez, ma maman du cœur. C'est pas ça ce que vous voulez, mes mamans. Tout ce que vous voulez, bo mwana ha. Si hulele, mwambiye mwana. Ma fille, j'ai souffert de t'aimer au monde. Depuis un mois que je suis enceinte de toi. J'ai souffert, j'ai vomi pendant un mois, 2 mois, 3 mois, 4 mois de secousses et de problèmes du ventre. J'arrive même pas à dormir, ni à gauche, ni à droite, ni derrière, ni devant, pour te protéger, ma fille. Jusqu'à ce que j'ai couché, hein, jusqu'à ce que je t'ai mis au monde, je t'ai mis dans mes bras, je t'ai pas laissé n'importe où, je t'ai donné mon lait, je t'ai acheté des couches, je t'ai donné à manger, je t'ai éduqué jusqu'à t'avoir 18 ans. Ma fille, il n'y a pas plus important que moi, ta mère. S'il vous plaît, ma fille, il faut dire. Hauka izo ngizo rara nko washeleziza. Maman, courage à toi. Mnyezi Mungu ngudjo hunika swiha na nvuu, insha Allah. Mnyezi Mungu ngudjo hunika nvuu na swiha. Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya naho wahuredjeyi, ho handza he Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu yarinike djo kana heri hunu duniani, yaripvuwe no wanadamu wa pewu watsuna hata mba subra na mba hikima, wadjihantsi ya ukaya mdzadze inu mba hindru mafitsi, mdzadze kapvana hindru dja mdzadze, kapvana hindru dja mdzadze, iyo mbapvi na mtru mwitswani hanyu, watukufu, c'est vraiment, ça fait mal. Sha ndo wambiye mdzadze uya ukaya, djadidisha ze dua ukaya, Mnyezi Mungu ngudjo rikusudia rinike kabul, wana haho wahuredjeyi, mwende wahundre madjitso ngamzambo hata, be ika wasa wahundre madjitso, hosomwe makaliboshi wa walola, iyo nde wakati wadjoka uyesheleya mdzadze haho. Watsike harumwa vie meilleure, parce que vie meilleure ya uhadazi, na vacances tsuna tamana, izo kazina uparo djo enda hata wahuredjeyi. Na waenshi maondo, hosomwa ze ndola izo pendant 4 ans, ikao kwadja hufikiri, ye mana wahudiwaza ndapvo wandru waume wawo wahadaya. Ndapvo wawaramene harumwa monde, indrwadjina. Sha na wasufu, Wahundre souffrance, hosoni mwa wandru waume makaliboshi wao, hata wahuredjei bo mdzadze, izo nde ze dua ndjo huombelea. Courage à toi maman, parce que we mdzadze hangu, we mama hangu, toutes les mamans comoriennes sont mes mamans. Yapvo ngamomba Mnyezi Mungu owana haho wahuredjei, insha Allah. Watukufu, hau nde deuxième sujet. Sujet ya pvili inu, ngamrongozo wanasho hangu, s'il vous plaît, mndru kado si hagiri, la mndru ikao wa peu, la mwanadamu ikao wa peu, udjicomporte nyama. Ngapvo wandru waume wadjicomporte ozinyama. Ikao owindji waho wanaume ikao walio Farantsa pvanu, walio na makartasi, walio na ze papier, waliwaza ukaya 99%, ngamridi nizambe, na iki ngamdjo usikiti. Ro wababa hatru, ro wadzadze hatru, wendji kwatsulumia madzina hao. C'est la vérité. C'est la vérité. Kwatsulumia madzina hao. 99%, kamtsulumia madzina hanyu. Nyi Wakomori. Ra mazababi, ra wazee. Utwira lo fitna, yo hatru wazungu ngwadjuwao kwatsi wadjinga. Ikawe mdjomba weyi halola mwanamshe hatru blédard, yadja nyumeni. Baada hamlola, e mwanamshe hatru ola yadja nyumeni, wazaa mna mwana mdzima. E mna mwana wamzaya, e bwana ola hamba ntsu déclarer mwana. Kadja déclarer mwana. E mwanamshe ende hamwandziha waye, tsi na mwangalie upeu hama nduwo. Na pvanu wanashe hatru wadja hunu Farantsa, hololwa ngi obligatoire wahundre maesha. Wangalie ze famille zahao, leo bo mndru mme sine makaliboshi. Ngondo walole mndru mshe utsona mba mndru. Utsona mba kartasi, ngontsuke mndru mshe ola yake sac de frappe, heno wakati udjo nda dobula Burundi, udorema. Ya dobula Burundi, udorema. Izo ndizo mwandzao. Na mwende mwadoreme mabometi yanu, mwende mwatsahe ye mabandi ne mapitsu banga omwendziani. Mletse wanashe hatru tranquille. Laissez nos sœurs tranquilles. Hauka ngamtsongo ulola pour plaisir. Sha kamtsulola pour la vie. Ça veut dire quoi ça ? Ça veut dire quoi ça ? Ngamtsongo ulola pour vous faire de plaisir. Ça veut dire quoi ça ? E bwana we halole mwanamshe hatru. Ikao hadja nyumeni. Ikao hamhadaya hamba ngumwandzo. Wazaa mna mwana mdzima, e mwanamme hamwambia, hambie mwanamshe ukaya ntsu déclarer mwana. Ndizo kadjenda déclarer mwana na pvo ngwansho pvwadzima hunu Marseille. Baanda kadja déclarer mwana, hasi yapvo, e mwanamshe hadja tomber enceinte, deuxième grossesse, e mwanamme hambia hata e grossesse ipvuwe. Hamwambia mwanamshe ka ngowandzo ni parler police, je m'en fous. Eka hunambia ka ngawe mdziro ngedjo usiha. Haukaya kuna uzado na mi tsena, garder mna mwana mdzima uwo. N'importe quoi. Ola mwanamshe hadja hatomber enceinte troisième fois. Baanda ya raru ila ika dans le trois à quatre. E mwanamme hambihi hata e grossesse ipvuwe. E mwanamshe hatru kadjana bandji na be message inu, apvo ngamwambioni. E message inu haneleze message ili nipare le kaliboshi la mndru mmahe nimweleze ubinadamu. E message yintabishe roho, tsono ya ukaya, non, je pars. E mndru mmaho ntsumpara, je m'en fous. Ngamfanyo message à ma volonté. Haukaya linu rakai, inu bandji, lo hunu Marseille, katsina mwamala, itso tsuna mvinyo, ya do we mndru mshe. Tsimwambie mwanamshe ukaya ngamdjo mpara. C'est vrai, tsi essayer tsimpara, kadja ndjuse téléphone, sha je vois que ça sera tard, il faut que je parle. Nambie mwanamshe hangu ya ukaya. Là, tu me montres que tu veux des papiers. Sha we mndru wazaya mwana mdzima dawo na mwanamme. Wamba ulona nationalité française. Yadja yatsu déclarer mwana uwo. Wamdéclarer wawe she. Yatsu reconnaître mwana. Wahadja watomber enceinte deuxième grossesse. Yadja yahuwa, yapvuha. Ikaubidi djuwe wendeza. Wadja watomber enceinte troisième grossesse. Yadja yahuwa, yapvuha. Ikaubidi wambe ukaya we tsi mdrume. Shinu shani. We mwanadamu wa pewu. Sha ngowandzo na be message nimrongoze. Haumfwariya, we nde mdrumshe wahaho. Mwandze ma sœur. Iyo ndo la fantôme. Uwe tsi mdrume. Mwanamshe karemwa. Mwanamshe kakomelwa. Na msikiti yebo makaliboshi ya wanaume ikao kamtsi kontani zo nambao. Kamtsi kontani zo nambao. Hauka nde baze hanyu renda wanawashe nayi. Baada garzaba nyi kamdjibiwa, je m'en fous. Nyi kamdjibiwa. Baada garimwambe que c'est pas normal. Mdrumshe karemwa. Mdrumshe kabiwa. Mdrumshe horemwa yo uremwa bizo. Mdrumshe yo uremwa yo uremwa kala. Sha mdrumshe karemwa makode. Mdrumshe karemwa madaru. Bebu mwanamshe hangu. Ntsurongoza le djindri ni la mlevi la holo. Ngamhurongozo wewe. Sauve-toi. Djisauve. Djuha utwawe. Mdrume yatsusikini mwana wa mwando, wamzaya, yatsumdéclarer. Ye mwana sa arenga 3 ans yaenda oho. Wadja watomba enceinte wamwambia yahuuwa hata yapvuha. Wadja watomba enceinte troisième fois, yahuuwa hata yapvuha. Utso mshitaki, beka humshitaki, hata kartasi udjo nikiwa zo. Wakati wadjwamba ukaya wende mdrume hangu, wende mwana mwando, ba katsumreconnaître. Ngutsongoni uwatsu, sha hubaye hanywa. Ya Latwif. Mwana mshe hangu tu yatankwela. Bo tula ngome nyendola, ntsume nyendola, yande makaliboshi, mafantôme, wapeu. Weye mnwa mvinyo, wenge Marseille. Sha ngudjo ne mvinyo yahe hata. Sha kana usubuti yano yandjila uka ngedjo ulaluho, ngedjo ulaluho itswa. Heni wakati yadjo hinwa handjilia, ngedjo ulaluha. Iyo sûr et certain. Ngedjo uzunguha. Haizo ndjo mrenda. Ngedjo uzunguha. Halafu nge epvo djuka za mwambieni watukufu. C'est pas normal, c'est pas bien. C'est pas bien, s'il vous plaît. Respectez nos sœurs. Wanashe hatru zintsi sac de frappe. Wanashe hatru ntsi ma esclaves. Wanashe hatru kwadjadja ili hawatabishi. Mdrumshe mdru mwandza, mdru mwandzisa, mdru mtukuza, mdru mfanya ndrongo ikao vraiment, ngudjo diwaza ze taabu ikao ndo waziona. Kapvatsi mwanamshe atsuyenshi taabu harumwa entsi inu. Kapvatsi mwanamshe atsuyenshi chagrin. Leo mdru hundra mdrume, hundra namna mwanamshe woyi hata yalawe taabu. Ngudjo hundra makasi bo mze, ba ngutsongo kendo la kudjalola, oui. Je suis pas encore marié, mais j'ai une femme que j'aime. On a 4 ans avec, on partage des paroles, mais pas des actions. Ya ile ukaya, mdrumshe, mdru djuwa umhantsi, hau mdrumshe ngudjo ya uhantsi ha makalima, na morale, na conseil. Sha tsi mpaka action. Mnyezi Mungu naripvonesha. Sha ho wanadamu wandru waume mafudjari. Sha ho wanaume maviolents. Ngarudi rimwambiyeni bo makaseti, bo makaliboshi, mdrumshe karema, ngamhambiyo bo cinéma. Arrête de déranger cette femme. Ta femme. Ba bo mwanamshe djuha uka urentse cinéma. Ngubaki apvo ufanye. Habo tula ndjaka uhambiya djo ufanye direct. Je me permets à faire le direct. Je me permets à faire le direct. De dire à ton kaliboshi mari de ne pas arrêter d'arrêter de te frapper. Arrête de frapper ta femme, la maman de ton enfant. Même si mwana ukudja mdéclarer. Sha bo mwanamshe wangu utsololwa mbule, utsololwa mbule, ngwandzo hukudjo huwa ufe. Djuha uka uwendeza. Pvanu hu maradhi ni mdzadze waho. Mdzadze waho hahuzaya djoke djuma utsololwa. Mdzadze waho hahuzaya djoke djuma utsololwa himbu. Mdzadze waho hahuzaya uli djoke yapvo, uke djuma upishiya mdrume, alcoolique, yatsuna hata rendement. Ngiyo na mana hindri. Ngubaki dawe na poivre quoi. Des papiers, kana uhunika. Hauke mwana wa mwando, kadja mwandzi. Ye grossesse ya pvili, haipvuwa, hambuliyo. Ye grossesse ya raru, haipvuwa, hambuliyo. Ye ngubaki ndo tantsu da ula mabotula utsifanye vidéo, ngamfanye vidéo. Et je me permets de faire le vidéo, de parler à ce mec fantôme, le violeur et l'alcoolique là, d'arrêter de frapper nos sœurs. C'est pas normal. Mwanamshe kaulwawa, mwanamshe karemwa, bo nuhusi, hauka utsi mwanadamu. Amène ton mvinyo là, de venir me voir. Wallahi, kahudja ha ulevi, ngedjo uzunguha. Eka kudjadja mlevi, ngodjo rende ha mlevi, hezo ndjo hurende. Hauka pvanga, hauka pvanu sisi, si katsuwa Misri no midjinze na tataya. Ngasi Marseille là où il y a le règlement de compte. Karina pvwa mdru nafasi, yo udjo djihantsi ha urendo na shako nayi. Twiramu izo couple, je m'en fous. Mdru kauwa mdrumshe, mdrumshe karema. Ngera be mdru ikao yadunge mdrumshe ambiye hata grossesse mbili zipvuwe. Mwana wa mwando yazade na ikadja déclarer mwana. Babu mwanamshe wangu kutsudjuwa watawa, sha hubaki ha papier. Hubaki ha mahaba, ngongo mahaba. Be mvinyo nge hudjibiya uka ngurongo ngwe shole bushe. Uhindri. Esha uhatsi hindri. Mahaba hindri. Esha uhatsi hindri nambe mwanamshe wangu. Kutsundra mahadisi, itso vushe la mvinyo. Kutsundra mahadisi, itso tsimbuli. Kutsundra mahaba, itso tsimbuli. Mnyezi Mungu naripvwene shari, hanike hatima ndjema. Wanashe wangu, réveillez-vous, ndo hukana baraka. Réveillez-vous, s'il vous plaît. Mdru baki na mdrume mwandza imani, na mdrume mwandza roho ndjema, na mdrume reconnaissant, na mdrume ikao ngudjo hufwariya, na mdrume ikao ngudjo husikiniya, na mdrume udjo handza mahaba, sha mdrume ikao ngudjo baki yake djuma uhuwa, yadjiprépare yadje hurende nayi, yadjiprépare yadje huadhibu, yalawi, yadje kana hurongoza ndro, sha ngudjo hurongoza nayi, wo tsi mdrume, wo tsi wandru waume, mdrume kareme mdrumshe, mdrumshe karemwa, mdrume ka, ani kauwa mdrumshe, ngera be mdru ikao yahupvwa grossesse mbili. Ika haka uzipvuwa ha viola, enge ubaki dawe na ye urende bo mwanamshe hangu. Ngamisuru kangu djo hausuba da tsirongowa. Hauka kudja namba message nami. Sha eza uhundrwa, iko obligatoire nambe emba mdrume haho kakana ushinda fanya hata mba ndrongo, hako mwanamme wa pewu, ho wa mdrumshe, hata ya avorter grossesse. Hasibabu mbuli, wotsi mdrume. Wotsi mdrume. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Yarinike mwiso mwema. Yaridjaanlie djo kana heri hunu duniani. Nyi wanashe hatru mdjiankili. Ba mdru handza yo wandzo mdru. Mdru respecte yo wandzo mdru. Sha yo tso respecte mdru, wo kandza, wo mdru kamwandza. Yo tswandza mdru, wo mdru kahule naye. Mbaki hama ngamwandzao propre. Kuna uhundra kartasi beka kana uhundra, djoka uhundru he mwana mdzima naye kadja mdéclarer. Djoka uhundru he mwana wa pvili naye haipvuwa hambuliyo. Djoka uhundru he mwana wa raru naye haipvuwa hambuliyo. Et de là jusqu'à quand ça ? Vous restez comme ça jusqu'à quand, hukana baraka ? Qu'est-ce que vous voulez avoir, mes sœurs ? Mwanamshe hololwa ni mdrume karibu shibari ngena nationalité. Yadje uzaye mwana ndo naye, kadja déclarer mwana. Amba katsu mdéclarer. Udje uke enceinte, deuxième grossesse, udjihundre wewe. Oui, yaya tawakali, y a pas de souci. Udjihundre wewe bo mwanamshe wangu, ubaki dawe na mdrume ikao. Urenge deuxième grossesse, badala kadja déclarer mwana wa mwando, hahule mmembuliyo madaru na makode baada halewe, hapvo grossesse ya pvili. Hadja tsena hadi hahupvwa na grossesse ya raru hambuliyo na makode. Izo zontsi pia bo mwanamshe hangu. Tu veux rester avec ce mec ? Tu veux rester avec ce criminel ? Tu veux rester avec ce kalbosh qui passe même pas ta vie ? Eka kana mahaba hadjofanya, eka kana mahaba hadjohandza, hadjohandziza, hadjohenda ya déclarer mna mwana ikao ndo wamzaya. Wa mwando naye kadja mdéclarer. Hamba katsu mdéclarer. Hudja hahudungu henu wakati ulo mziro ngu huo. Na ngodjoka nge alcoolique. Pvanu ye mvinyo nyo mdjipvia ni nyi wanashe hangu. Haukaya hatru wanaume wapvurao msi ze hanyo zaho zo unuka nayi. C'est la vérité. Ye mdru mpvura msi hanyo yahe yo unuka nayi. Ngamshindo mrésiste wapvurao misi. Ngamshindo mrésiste wanao ze mvinyo ya Latwif. Wanashe hangu. Désolé. Parce que mwanamshe woyi kadja nambia nifanye message. Kadja nambia nirongowe. Sha hakauneleza nipare mdrume wahe, baada mdrume wahe ngumuo, ngumbiho, hamuwa deux fois, ha avorté deux grossesses hambuliyo. Ye mwana wa mwando wamzaya, kadja déclarer mwana, ye mwanamshe hatru nge harumwa taabu na mashaka, sha hakaunambia nirongoze mdrume wahe, hamastehi, nimweleze, j'ai pas le temps à parler avec un alcoolique, ya msupplier ya tsurende naye. Je parle comme ça, yaelewe ya ukaya, na bale mba vinyo yahe ya ntsengele, hauka ntsu iyo kana ule watsela. Hauka mdru hama nduwo, yatsoyelewa ya ukaya, mdrumshe karemwa yadja hurema, ikaubidi udjihuta ubo maswera. Ikaubidi udjihuta ubo maswera. Sha hudjuha ngawe yapvo batani na mafitsi, udo hamba mdrume, mdrume, mdrume utsona rendement. Mdrume ndo wandzo mdrumshe, ya pardonner mdrumshe. Eka lawa hazini hadja, viens chéri de faire un câlin. Eka lawa hazini hadja, chéri, viens, est-ce que ça va ? Bon, t'as pas un problème ? T'es pas malade ? Ah, vraiment, mon cœur. Ah, t'as vraiment bossé. Ah, le ménage, chéri, il faut te calmer, il faut pas abuser de travail dur, hein. Ça, c'est des paroles que vraiment tu vas rendre ta femme tellement folle, amoureuse. Sha ngamwandzo mkentsi djumwa uwatabisha makalima. Mdrumshe yo urongozi wangu, mdrumshe kaulwawa bo madjindru. Watukufu, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema. Yadjaaliye wanashe hatru wakane mbapvi kwamba hikima, wadodjuwa yo wandzo mdru. Mdru natsidunge mdru ikao katsu upasi, katsu ufikiria. Mdru nadunge yo udjwandza mdru yandzize mdru. Yo udjo fikiria mdru. Sha mwanamme violent wotsi mdrumme. Mdrumme violent wotsi mdrumme. Linu kalboshi, djilevi, lilo Marseille, la djihantsi, djuma udhulumu. Ye mdrumshe kaudi ya mlola, nawe mdrumshe adja nyumeni. Uyu yatsuhundra hata mba kartasi, yatsuna hata famille, yalo djuma umbiha, ya avorté deux grossesses, hasibabu mbuliyo. Haye? Halafu nyi bo madjindru malabaka mtsuhandza rudo hamba ze ndrongo zinu. Nyi makaliboshi wanaume, madzadze mlo harumwa réseaux sociaux. Kamtsudjibiwa rwanene ze ndrongo zinu. Nyi wandru harumwa ze commentaires mlo djuma ude kamtsudjibiwa. Bora ba rugo mada zinu lizizie mdrumshe kaulawa. Mwanadamu hama de ngamdjaba yitsa feraha. Ewa yitsa feraha ngu yadunge mdrumshe amba hamlola. Mwana wa mwando yake kamdéclaré, ntsu mdéclaré, utsudjo papier. Ye mwanamshe nda déclaré mwana wahe. Rilo na 3 ans. Yadja tombé enceinte. Ya deuxième grossesse. Yamdunga, yambiha hata ye mba yapvo. Yamwamba kuna uzaya tsena. Harudi yamdunga tsena ya tombé grossesse. Ya troisième fois. Yamdunga, yamrema hata yapvo. Ewa ngamwandzo ritsizabe bo madjindru. Wanadamu wa pewu. Ngamdjo hufa zéro ho sha karina uzia huwanilwa na shoha. Ngamdjo tsena rimwambiye. Haya nyi mdjisa ntoma vexé wandru dja mdondeya, harumwa habari za Komori baba. Ye wa hindri, bo madjimba. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema ya Rabbi. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema ya Rabbi. Mnyezi Mungu ahifadhwi wanashe hatru. Haina mwanamshe yalolwa, wo halolwa yake heureuse. Wo halolwa yahundre makalima, des paroles sages. Des mots doux. Ani zo zontsi pvwa wanashe hatru ngwaona besoin, wado ishiye mdrume ado amba mon cœur, mon amour, bébé, approche, j'ai besoin de toi. Chérie, vas-y, on va prendre une douche tous les deux. Ça fait du plaisir. On va prendre une douche tous les deux. Hein ? Chérie, vas-y, on va reposer tous les deux. Chérie, approche. Vas-y, serre-moi parce que je me sens vraiment seule. Ça, c'est des choses quand tu dis à ta femme, wallahi, kana uhudiwaza. Bébé, tu sais, quand je suis au boulot, je pense beaucoup à toi. À chaque fois, tu es dans mes pensées. Vraiment, tu me donnes le courage quand je te vois dans mes yeux. Dès que je suis en train de travailler, ça, c'est des paroles. Quand tu dis à ta femme, wallah, e mdrumshe waho ngudjoka jeune, ba ike ngena 60 ans, 50 ans, ngudjoka hama ngena 18 ans. Izo tsena zimpuzizani. Hapvanu mana mbo tolo dapvo watsulola si. Pvanu ndjalola, mais je sais comment tu vas parler à une femme. Parce que quand tu as l'habitude de respecter ta mère et respecter tes sœurs, tu vas respecter ta femme. Hata mpaka na watukufu. Longue vie à vous, mes mamans du cœur. Parce que gérer, bon, ngamzio, wakati kao pvadja mdru pvanu surprise yadja ndo mlango unitsaho, mdzadze unitsaho pvanu. Mwambieni uka Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, narinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu aridjaanlie djuka na heri. Wanashe hatru, mdomba ze dua, yolo na mdrume kaliboshe, mdrume ya change, yolo na mdrume wa pewu, Mnyezi Mungu amnike imani, yolo na mdrume viola, mdrumshe eka harema, iyo sawa na twalaka, mdrume kareme, mdrume rema mdrumshe, iyo sawa na twalaka. Wanashe hatru, wanashe hatru ngwa uzirewe, wanashe na kapvatsi mdru mwandza korinya ngoma mdrumshe, korika unge garde o mwana. Na haina mwezi za règles, yatsulawa djuma, yatsulawa damu, woka komela, woka ulwawa. Hata mpaka dapvo watukufu. Longue vie à vous. Mnyezi Mungu nadjaanlie mwanamshe hatru yatsi yelewe nayi, yatsi abe uka tsika umenye couple, ndja umenye le couple, tsika husauver, hauka ye mdrume waho linu shani, we mdrume utsona hata roho, sha we mdru wa ulwawa jusqu'à deux grossesses, ça avarte, ikaubidi wambe ukaya Mungu nanipvwene na ntrawe, be mwana wa mwando nazada mi naye, hahamba katsu reconnaître mwana mdrume, na pvanu wanadamu ikao la plupart yaho rudjulana, urambulana, ukaya ngwaone makartasi sha kwadja bale madzina hawo, sha wadjihantsi na roho mbi, djuma usibu wanashe hatru, heni adjihundra ukaya ngena mba papier, Mnyezi Mungu naripvwene shari shahanyu, yarinike mwiso mwema ya Rabbal Alamina, yaridjaanlie rike wanadamu, wa udo respecter wandru washe, nanu wanashe hatru na wadzadze hatru, Mnyezi Mungu adjaanlie ye mdzadze e sujet ya mwando ramba pvanu, ye mdzadze we o wana hahe wamredjeyi, parce que ngasina 4 ans, 4 ans, pvatsina udjuo wana hahe, wana hahe wabadili ze téléphone, ze numéro, kwadja para mdzadze hawo, badala o wanashe waili warenge kabila zindrwadjina, ngasina 4 ans, e mwanamme mdzima wonge armé, wadiwaza mdzadze hawo hata appel kwatsumpara, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, mdodjuwa ya ukaya mwana, mdru mweleza, hambeliye e malezi ya shikomori, humweleza e pvanu rapvuha hudja, humweleza heli rakau ya shikomori, wallahi e mwana wo ngudjo ka sage, sheka ido handze mwana kakumweshelezi za ukaya huka ulala nayi, huka udjuha kudja kaula mba hindru, huka una madja isimani, e mwana wo ngudjo ona ukaya, hayi wanadamu ngwa enshiyo heli lo piya, kana uparo djo enda hata hufikira bo mdzadze. Hata mpaka dapvo, ngamumbushirani heri na baraka, nyi wandru ikao, natsukao pviha ze salamu, natsumvumbwani comme d'habitude, pvanu téléphone yahangu, ntsuona ze commentaire, ze commentaire kasuheya, ngiyo obligé, nende natsahe troisième téléphone, parce que ngamina téléphone mbili, ngizo na wana tashaush, ngamnatsahe troisième téléphone, haukaya inu ndrongo pvanu ntsuona hata commentaire, ntsidjo amba ukaya tura mukatsu pviha ze salamu, ntsuona hata commentaire, hata mpaka dapvo, longue vie à vous, ngamumbo Mnyezi Mungu yamhifadhwi na yarihifadhwi, Mnyezi Mungu aridjaanlie djuka na heri, ye combat ndapvala pvwahe mzeye, le combat continue, ngadjo ya uka ngapvo waelewa, ngapvo watsoyelewa, hauka ngapvo walona magaya ozitswani, kwana uparo djo lewa ukaya, we ngurongoa pvatsina upvwasheo, katsuvumbwa mdji, katsuvumbwa dzina, katsuvumbwa région, sha ngwambo ili zi change ya wandru ikao warendao nayi, yolona fikira ya zirentsi, yolona fikira ndza fanya, tsizifanya, hata mpaka dapvo, boum, longue vie à vous, mes mamans du cœur, ngani mwandzoni ha sababu ya Mnyezi Mungu, ngani mwandzoni ha sababu ya Mnyezi Mungu, wala karina uziya, ngaridjo uzamba uka wori mlewao, Mnyezi Mungu waishe, wori mriyao, Mnyezi Mungu waishe, sha tsi sura mwanadamu, mdru ulona mihono mili kana ushangaza mdru, wala baiki habala binduki yo kana ushangaya, na tsofuma basi ngarandzao rende, yerende ha haraka mdru arenge madhambi ne makosa kadola yafanya, hauka haina mdru ngena makosa, yo djo djo wahatwira, mi ndjo djiviwa ntsilale na hafa, ndjo djiviwa ndrwale daraki, E izo nafanya mndru yarwawe, yanipveshe hata iho, hata mpaka leo. Bon, longue vie à vous, insha Allah. Ngani mwandzoni haswabu ya Mnyezi Mngu wadzadze hangu, nana bwana sho hangu, nana Wakomoro ntsi pia, bahati makaliboshi ngani mwandzoni, c'est à vous de voir de m'insulter, mais je parle pour que ça change. Wakati kao ezidjiliyo ngadjiro nayi, ngapvo waelewa ngapvo watsoyelewa, nasi ngaridjo ya ukaba ike Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, haka pvanu jusqu'à maintenant, hadjo hundra wandru wadjo mwelewa na wadjo mrema. Ba ike Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, hakana mu hata pvasa, ngoneso meonjuza, wallahi ngapvo wadjo mrema, eka ipasa, ndasi Wakomoro. Ngapvo wadjo mdétester, ngapvo wadjo mdengera be mitula mujasiki. Boum!